mang si. Vawleicung Khrihfa vialte kha Chin paoh kha mission kan ṭuan ṭi lai tiah biachahnak an nei. Cu tikah zei min dah kan bunh hnga an ti i CCOC wrong two second wrong te min kan bunh ah kan rual bik lai tiah an ruah. Sinain ZBC kha an hong chimh hna tikah khan ah CCOC cu ZBC ta si caan hmang hlah u tiah an ti tawinak in cun mah tikah cun kum khat hrawng an rau mah an i chawt ah khan 2012 ah khan an chah cang nain khan 2013 July thla ni 33 ah khan kanmah CBCUSA le aa tel duh vemi rual lawng in khan thok sinain ICBM cu vision cu a tlau hlei lo tu zong mi kan sawm lengmang ko nai zong kho Falam he kan i tong ti khan si missionary hi phunphun in an kal i Bible siang kaimi pawl hi missionary te kan auh hna cun nurse pawl an kal zung rian ṭuan thiam pawl an um mucu siamah pawl an kal Sunday school siamah zong an kal cun cachimtu pawl zong kha an kal i missionary hi phun li phun nga in kan ṭhen missionary hi tu he 140 fai Kawlram ah hin kan ngeih hna zapi te rian ṭuantu he 140 fai an si rian kan ṭuannak hmun hi hmun nga si kaw myone panga a si Lairam le Rakhine le kan ko a si a zapi te hi Kawlram ah hin tu he mission field hi 115 CBCUSA nih hin kan ngeih zei tangka in dah kan ṭuan ti si ahcun 2% kan pekmi tein khin kan ṭuan cun mission a thlahtu pawl kha an um pumpak in hi inn 20 hrawng nan thlah family hi mission a thlahmi family pakul hrawng an um atu hi cu nai hrawng he ka van thawng ka van thanhmi kha an theih ruah an ka chawnh lengmang nihin zong ka ka rat lai ka theih lomi nih sia thawng pakhat thlah ka duh ve ti tu cu 40 hrawng cu an si cang lai chungkhar thlahmi hi Khrihfabu zong nih kan thlah kanmah bu nu bu zong nan rak thlahmi kha si ve e kum khat thla khat ah hin Kawlram tangka ting thong khat fai hi kan kuat lengmang e tangka hi punghman ten thlen sia cun thong 30 in thong 40 kar se tu lio tu hi cu kan nih mission cu min online cung kan lawm ngai ngai a ruang cu tang ka thlen kai tuk e thong 40 hrawng kuat hau mi kha tu cu thong 20 lawng kuat hau ko a nuam ngai te ram a dah a tha sual lai zong mission cu kan phang pa Kum hra chungah hin minung 1200 leng kha zumtu thar bak kha Bawipa nih a kan pek i minung pakhat thlarau hi lei le van nak an lian ngan deuh tiah zummi kan si caah kum hra chung i minung 1200 leng cu sunglawi tuk te keimah nih cun ka ruat i USA Khrihfabu hi CBCUSA ram chungah hin Khrihfabu 69 nih mission an thlah i e keimah ka van ṭuan ah hin atu Dr. Thla Or te bu khi na kawl khawh zat paoh kan pe law kan thlah lai ti atu he pahra ka pek cang hna e ka kawl khawh ko nain anmah rumro pek cu ṭha lo tiah ka pe rih hna lo e pek lomi ka chap te hna lai e chungkhar he palei nga an se tuan deuh ka chimmi kha si ramdang Khrihfabu zong kan sin in i tel ve cun CBCUSA dubu hna nih khan an thah ve chap hi tu 2024 ah khan kan hlan ka rat i ka chim bantuk khan minung 100 kan i tim i tu he thla kan cam i mah khakha hika lei ram ah khan kan va kal hi ram hi media khan chim an duh tuk lo caah khan an min hi kan chim tuk lo e e avei khatnak kha keimah kha December ni 16 in 23 kar kha field survey ka va tuah i hika lei ah khin ka va kal ke khe Bangladesh ramri se Yakhai he cun aa naih te Sittui he khin kilometer 300 hrawng lawng aa hlat te khuaruahhar se khika hrawnghrang khi Kalakatta thlanglei hrawnghrang khi kan West Bengal field cu si ka khen keimah kha ka va kal i field kha ṭha tein ka va zoh khi khipa nih khin a ka kalpi mi si na hi Laimi mission mah hrawng ah khan a kalmi an si i training kan pek hna i February ni nga ni 20 kar kha ka va kal ṭhan keimah kha i atu atu nihin ni kan bia chim pa te hruainak in khan anmah biakinn ṭha taktak amah pastor ṭuannak chas ah khan hi an chas si ka khan thlacamnak kan va tuah training kan va tuah ve i anmah holh thiammi pawl nih khan thla an cam an cawnpiak hna i anmah le anmah kha cu an i thei ngai kan nih hna cu kan holh theih lo caah khan kan holh kho lo khi vialte kha training kan pek hna i mah chungah khin keimah nih khan interview ka va tuah hna i nung 50 kan va lak hna i kan va lak hna i cucu March thla in khan rian an thok cang i March thla in khan rian an thok i atu he atu kar zong thlarau tlau tam ngai an tlaih cang ka ruah mi cu trep hmanh in kan tuan thiam rih lo e pakhat te ka chim theo mi cu ka lawm tuk ma kha angki ka chuah piak hna ka ti US bak in ka angki dawh te laksawng ka pek hna lai ka ti an phawt hna cu an i lawm ko na khan an ngaihchia pastor pa mi cu kan nih cu kan i hruk ngam lai lo e kan nih umnak ah cun Khrihfa angki kan i hruk cang kan thah lai an ti e kha bantuk lakah khan Pathian rian an tuan. Kannih cu support day a kan duhmi zong paoh kan chuah hi mu. E cun a donghnak ah khan atu kum ah khan sorry February ni hlei hnih hlei sarih kar kha Odisha timi state ah ka va kal ṭhan i ka va tlawng i annih kha anmah lakah khan missionary pahra kha oh sorry se missionary pahlei thum kan va chiah hna i anmah he an rak thahmi hna kha an si. I an rak thah hna nak zong kha ka va zoh i Khrihfa hleikua meithal in an ṭhutter hna an va kahnak zong ka va hmuh i hi vialte zong hi an rak kahmi a rak zammi kha an si ve. Annih an zumhnak ah ṭha ngaimi cu Khrihfa nih thla an cam cu kan dam ti an zumh i zum lotu zong kha Khrihfa an ra tiah cun thlacam khi an kan hngah i ṭhuthnawh i chun tla campiak hau ding khan um si kan kannih kha caan kan pek khawh lo caah khan rang te khin kan kal tawn kan lan tawn i hi pawl he underground i aa pemi cu an si. Ka pawng dirmi minak pa te hna khi thahnak ri ah khi Khrihfa a kawl i phung a chim i a vak pengmi khi si. Cuticun kan va kalnak kha si. I atu tan na han piah kan duhmi hna pakhat cu a donghnak ah ka va phaknak hmun si kaw hihi a pahnihnak Khrihfa thahnak cu si. A nai bik ah ka va kalnak cu kanmah Laimi bantuk te hi an si. Hi hmun ah khin rian kan ṭuan i khi orhlei kam cung bik te khi si. Tuan deuh kan piahmi hna kha kehlei kam a tam a sennak ummi tom tete khi si. A cung bik te ah khin kan thlai khi khi zei he dah zei pawng dah si ti si cun Kachin he khin aa naih te cang. Ka va kalnak in hin Kachin state he nazi pahnih cheu lawng kal si. KIA sin ah vong kal le bang ah khan naih ngai te cang ka vong lut le lawng ha ma ka ti nan nan ka ngai sual lai ti ka phang ka ra than. E, a naih te cucu khi khi a hmunhma hrawng cu si. Annih hi Kui miphun an ti hna kanmah bak khin si ve. Kanmah Mising miphun an ti hna i kanmah bak Laimi bak khin si ve. Zeihmanh kan mui kan sam hrim hin cun kan i dannak hi um lo. Kan bu ah nong i pum hna so nan nih lebang cun kan member an si le si lo zong nan thei hna lo. Mah tluk in khin kan i lo. Ca an ngei lo, an holh kha an hmang kho lo. Sinain ṭha tein anmah kha hmunhma an nei ve. Khi tlangram in khin a rong tolh i Kalaymyo tlang in Kalaymyo ah kan pem phun khi a rong tolhmi hna kha kannih nih khan kan kawlmi hna khi an si. Khika airport khi Kalakat ta in nazi pahnih zuang saka khin ka va zuang a khuate ngai te Falam bantuk khi si. Ka khan ka va phan i ka va kal. E anmah hi minung minung 13 minung pahra anmah state ah hin kan thlah hna i khi vialte khi an si. Nikhat nihnih ka va cawnpiak hna. E nai hrawng cu a lar ngaimi cu Lai holh Google nih leh khawh ti kha lar ngai te ko. Mah ka cawnpiak hna khin cun Mirang holh anmah holh in leh ṭha ngai. Atu cu Lai holh ka chim thluahmah le a leh thluahmah cang lai cu te. E khikhi an biakinn si. Mah khan i pum ko. Kha ka ruahmi cu zumhnak hi oh a biakinn ah rak um rua lo hih ti kha mah khan ka fiang ngai. Fel tein an i pum an praise and worship zong a ṭhat ning hi ruar si. Mikhi tlah in ah khan maw guitar zong um lo khuang tu an nei ve. E khikhi missionary pakhat pa nih a rak sak piak hna i a hlut hna i dollar thum hrawng inn an sak. Kawl holh cu kutu khuṭha an mah tein an sak i ka khuaruahhar mi cu nakha nungak pawl kha college ongmi pawl kha lahkhah lo bak in mission an rak kal ko cu thlahtu ngei lo bak hin an ra i cawng sayama an ṭuan minung pali an si. An principal nu kha maka khan va ngei colh i naka ka chungkhat nih khan an ka hlawt ti an ka hlawt i nan Pathian rian si cang ka um ko kan pa zong cu zum lo tu su tu cu zum tu a cang cang. Mah cucu a har maw ka ti. A har ko, kan ngol cang lai tiah kan ruah eh ka ti. A ka dua ngol hlau, kan mah nih kan bawmh hna lai ka ti. Mi khi khi a khan khi ruan an chon i siangngakchia 90 hrawng khi ca an chimh hna i mah kha zum lo tu lawng te an si. Hei ruahmi cu mikhi biakinn khi an sianginn khi sau selaw dollar thong thum hrawng nih hin ṭhat tuk ke sak ding si, dollar thong thum nih khin maw. Mah di cun an sayamah te hi thlakhat ah thong hra pe hna usih law dollar 100 si. An panga cu dollar 500 lawng dih ding si thlakhat ah hin. A tawinak in cun mikhi khi thlakhat ah 500 cu kum khat ah cun thong ruk lawng si. An biak an saknak thong hra he ko an siang saknak he kum khat thong ruk bat ciat in khin hi sianginn hi bawmh ahcun siangngakchia zum lo tu minung 100 khi thawngṭha chim zungzal le caan thiam tiang mi aa chuah ding khin si. E cucu ahcun ka van langhter. Hihi an biakinn chung tete kha piah kan duhmi hna si rua lawng te an i pum timi kha hi chat si khi an chat si angki ai hre pa khi Annih cu hi kan senior te pawl cu a rak phan tawn i anih cu a van ngai ngai lai dah. How church an ti kanmah bantuk tom tahlot i pumh kha si lo e. Anmah inn cio te khan Khrihfa kha an bu zong an bu kho lo. Anmah inn cio te khan Pathian an bia. Biakinn kha inn khat pakhat te khan an i sak cio. Inn khat pakhat kan ti tikah hika hin khan inn pa khan um lo fawh. Chun ni tlak kal ah khan Khrihfa pakhat thei ti phun khan um e. Mah kha an pum ṭi kho lo ti cun an um. Ihe atu Pu Zona te nih khan mission an rak ṭuan i Khrihfabu church planting an tuahmi si. Ka va phaknak bu ah a ngan bikmi si mi khe e kha a pawng ah khan mah church khe a pulpit si mi khe an pulpit si khe khe a biakinn si ko khe thli kha ani cu aircon hau lo a dihlak in thli lut i ṭha ngai. Aircon man kan dih lo ngai. Kanmah biakinn zong he a thlalang on na cun ṭha ko la dah te ka ruah. E a coka kha an coka khan ka va ṭhu ve. Kan nih cu ka duh pualhrawt zong ah ruat hlah ulaw kei hi ka pu hi rak ṭhawng ṭha kaw caan pheu inn chungah chuakmi ka si cu. Caan pheu inn nganpi kan ngei thing ah inn kan nei i Zokhua nih cu an theih ko. Kan kan inn hi ngan tuk ko kan inn ah hin set bing cit kan rak cawng tawn cu. Ruah inn ah ka chuah ka ten ve kha ma ka um bal lo. Cucu ka pa chan ah si cang cu mu. Atu ruah inn an va um kha ka hmuh tikah khan aw kanmah chung in hei tuak hmanh ah hin ka pu ka pu hmanh nih a rak um lomi inn ah pei tu tiang te an um hi ti kha a ka fianter ngai e. Phundang te khin khua ka ruat khi khi si cu. A tuang kha pit lo pin an phah ai ma kha ka hal hna cu. Ziami hi tuang hi a ping deuh zong nan phih lo ka ti hna i hmunthur phih a fawi an ti. Hmunthur a tam tuk mi kha kan van phiah cun lan dih colh an ti. Vok le ar ne kha tang an rak bawh a ka dawr le engineer design nan ṭha bak. Kan biakinn sa tu kan in hlan hna lai ti khi ka lung chuak. Cucu tuang kha varh pin an tuah kha hmunthur luatter ruah ah khan rak si ve. Hihi kanmah Laimi an si. Mission a kalmi an si. A lai pa hi cu kum 14 hrawng um cang. An hnulei pa khi an nu an nupa farual te nih thawh ve tu he kum li hrawng an umnak si. Khi khi an airport cu si. E hihi kan pulpit si. Pu Zawn a chim lio khan ka van thlak i khi lei khi kan nih BBC pulpit hi hi kan mission nih pulpit hi pulpit si. Pulpit ṭha pianthar deuh a si ahcun kan nih hi ran deuh dawh kan si ko. Zei khum si ah Bawipa nih pulpit ṭha ṭha biakinn ṭha ṭha kan pek hi kehlei kam bantuk minung hna nih kanmah bantuk pulpit ṭha sa kho ve mi an i chuah khawh nak hnga ding ca i rian ṭuan ding kha si u le nau hna. Khe kan nih biakinn tharpi si ko an nih biakinn tharpi khi si ve. E zei khum si ah Bawipa ṭha tuk kan cungah hin ti kha van langhter ka duh. E kan tinhmi atu lio ah khin khi zat khi kan thlah e atu he minung 59 missionary thar kan chap pe mah India ram ah hin atu minung 40 bawmtu an nei cang e atu minung 19 he zohtu ding an ngei rih lo. Ka lawmhnak cu equip conference kan tuahmi phungchim kha an rak ngai tu tiang te hi mission thlah ve u tiah voi khat hmanh ka ti bal rih lo e. Atu minung 40 kan thlah ve lai te anmah tu nan ka chawnh cang ka lawm ngai. E kanmah bu zong hi mi mi bu sin zong ah nai hrawng cu kan bu he nan thang kan chiat pah hna i tu cu biakinn ṭha kan ngeih cang caah khan maw kan bu hi ngaingai te ahcun mission tam taktak ṭuan kho dingmi bu kan si. Ting thum in budget suai sual ṭuan u selaw missionary 150 ngei kho dingmi kan si. Mah hin kan bu hi ah hin missionary pakhat kum khat ah thong hnih thlah kho dingmi chungkhar he ka ruahnak ah 50 cu nan um hrimhrim lai. Cu tikah cun 150 chung khin chungkhar in nan hei thlah hnga i kan bu budget in hin cun zakhat hrawng kan thlah hnga ting hnih khi va si ko hnga. E ngan tak rian ṭuan kho ding kan si. Ya kan ṭuan lo ti kha question ka hal ah hin kan hei ṭuan lo bia khi si ko ka ti ton nai. Ṭuan lo bia khin kan ṭuan lo bia khi si ko ta. Ca cun ka chim duhmi cu thazaang chuah cio ko si ti kha kan bu dirhmun lawng khan si lo khan ram kip ah nehnang kan ngeih khawh nak ding ca van sawm kan duh hna. Cun atu he Kawlram ah khan Kawl lak bak ah hin mission kan ṭuan lo Laimi nih hin. Cucaah cun a Kawl ho umnak han thok ko to si ka ti e. Nan theih ko la Sakaing Mungyua karlak ah khan Myong te hna Myu pakua um. Mah kha kha Sakaing hrawng phan mi nan theih ko la. Mah kha Myu pakua chung kha a hlan ahcun Chawng U ah khin mission an rak chiah phungki pawl nih lung an che i a rak tlung ṭhan mi si. Atu cu Chawng U ahcun khua kan tlak khuaruahhar mi cu phungki pa nih inn hlanh hna. Ah, hika khua hi cu keimah inn i hlan ko ti hna i phungki pa inn ah kan missionary hum e. Atu hi ral an zam tuk an nih cu kanmah Laimi bantuk ramleng bawmhnak um lo inn Mizoram va zamnak um zong cunglei khua khi an i tuk si cun thlanglei khua khi an tolh thlanglei khua an i tuk si a kam khin an va rial ti khan an um khi prong an i chok ko mah lio kha siko missionary pawl na khan naih te an va umpi hna i an va bawmh hna i atu he missionary pahra ka khin kan chiah lai ti kha kan plan si. Pathum kan chiah khawh cang. E den ruat u silaw kan i tinh bikmi cu atu kanmah tham chung ah hin missionary he CBCUSA hin zakhat lawng kan neih caah hin zathum silole zali tal hon ngei kho selaw ti kha kan ruat i cu lawng hmanh si loin continent kawl kawl hon cun ṭaih kan rak cawnmi Asia ṭaih Uyopa ṭaih ti vialte khan hmunhma lak kho selaw Asia ah hin Kawlram le India le Bangladesh ah hin le Cambodia hmun la hma la usila ti khan tim i keimah hi atu September he Bangladesh kal ka tim nan tu kha bawm kha zam dih hna ko zeidah lawh lai ka thei lo. E ti cun se cun Arab Turkey te hna Iraq te hna kan hnu lei mangbawi a va kalnak kha Iraq le Turkey kam ah khin si Egypt se te hna zong khan hmunhma la usla cun Europe he nihin hi Puzon ti bantuk han Khrihfa mission thlah tu an rak si nain tu hi Khrihfa an si ti lo anmah kha mission thlah hnawh an hau ṭhan cang. Atu hi lawmh um ngaimi cu Hakha pa te kha Czech a ummi si ko a piangthar i tu he amah ti bakin mission ṭuan tu he Czech ah ka khuaruahhar i a Facebook zong khan follow phu ngai rak bawm cio te ulaw cu pa cu hmang in khan mission kan thok cawk hnga ma ka ti. Amah belte cu Europe hrawng mission ṭuan ahcun thlakhat ah thong thum hau, kum khat ah missionary pakhat hi kanmah pastor lah kha ti pek hau i ramdang ah kan ṭuan cun kum khat ah thong hnih si. Iraq te hna kan ṭuan si cun thlakhat ah khan thong khat thong thum kar hau ding mi si. Cun Africa e tikhin ka bah mi pung khi van zoh usih law ka hei ruah ve tawn mi cu kanmah bu zong ah ka chim tawn ko i tu chun hi cu kau deuh van chim ko ning law Asia um Uyopa, Africa, Australia, Tawng America, Mio America, kan nih hi Mio America a ummi kan si. Mah caah cun khikhi world map a si i khi vialte khi thlarau tlau lawng te umnak khi si ko. Cu tikah cun atu hmunhma kan lak cianak hi khi balu tete aa dehnak zawn khi ICBM nih India le Kawlram hmunhma kan laknak ka van ka van timi si. Zoh law vawlei cungah khin zoh law a mi te khi hmunhma te khi kan la. Cucaah cun CBCUSA leadership rule zong ka timi cu CBCUSA nih hin South Asia in khin a kehlei kam he hika hrawng he a rannak pi khi Arab ram lawng se Muslim ram lawng te si. Mi kha ka a pia te ummi khi Arab ah khin va thial seh. Arab i a va thial khin tanglei Africa hong tolh seh law cunglei Europe ah khin hong kai seh law world map ka bah me pung kan van zoh tikah hin Laimi nih thawngtha kan nih kan thlaknak hi vawleicung continent vialte hi si ve seh law ti hi cu kan chun mang si. Cucaah cun kanmah bu zong Bawipa thawng in rian kaupi ṭuan kho dingmi kan si. Keimah hi hmaikum January ah hin hi Rwanda timi Africa ram ah khin kal ka tim pah. Ya nai kan mino pawl an kalnak kha orhlei kam i Kenya timi khi va si. Ke zong motor ka zong va kal khawh dawh khi si. I hi Africa zong ah hin rianṭuan awk hi tampi a um rih ko tu tiang te zong ah hin. Cucaah cun khi khua kan ruah tikah khan u le nau hna Pathian nih mi hme tein a kan ser lo, vawlei cung khuazakip ah neh nang ngei kho ding in Bawipa nih a kan cawisan ve ko ti lungput he hmai kan kai ding kha si. Kei kha mi sawm tu ka si caah khan ka van chim ṭhan lai i missionary pakhat thlah hi kum khat ah thong hnih si. A hlan ah cun thong hnih tho kho bak mi lawng nih khan an thlah caah khan ya tho kho lomi vialte kan paam tuk ṭung kan ti. Zapi te tel khawh ding in lam kan van on ni cucu a 100% cu missionary pakhat ngeih si. A min bak in a hmun bak kha kan in pek hna. 90% nan thlah khawh tu ahcun 90% ka tel ve lai nan ti si ahcun kum khat ah khin thong khat le zariat si kaw thla khat ah hin 150 si. Cun 80% ka tel ve lai nan ti si le kum khat ah thong khat le zaruk si, thla khat ah 130 le fang thum si. 70 nan ti zong ah kum khat ah thong khat le zali, thla khat ah 116 si. Cun 60 nan ti ahcun kum khat ah thong khat le zahnih, thla khat ah zakhat. 50 si cun thla khat ah 80 le fang thum, 40 si ahcun thla khat ah 60 le fang ruk, 30 si ahcun thla khat ah 50, 20% si cun thla khat ah 30 le fang thum, 10% si cun thla khat ah 16, 5% si ahcun thla khat ah fangriat nan tel kho. Fangriat cu hamburger pakhat khi si. Hamburger pakhat thla khat ah a tho khomi minung pakul nan um si missionary pakhat kan thlah khawh. Cucaah cun kan zapi te tel kho ding in khan kan van in sawm duhmi hna si. Bawipa hi a ra ṭhan te lai i Bawi Jesuh Khrih hmai ah khan kan zapi te kha kan chuak te lai. Kan chuak te lai i mah cun Jesuh kha uktu si lai ca khan doh khotu an um ti lai lo. Doh khotu an um ti lai lo i biaceihtu si cang lai. Mah tikah cun amah a zum lomi vialte kha hell ah kuat ko hna lai i a zumtu vialte kha zungzal nunnak an co lai. Mah tikah Baibal nih a timi cu khup vialte nih Pa sunparnak caah Jesuh cu Bawi a si tiah an ti caan phan te lai ee. Cucaah cun vawlei cungah biakinn ṭhaṭha a kan pek, suingun chawva tampi a kan pek i BBC bantuk bu nganpi in a kan pumh te hna hi kanmah sunparnak le kanmah thang i chuahmi nakin thil kan ti kho deuh ti va langhternak ding caah si loin Jesuh rat ṭhan tikah hell a tla hnga dingmi minung tampi nih Jesuh hmaiah khupbil in Jesuh cu Bawi a si tiah an ti khawh nakhnga ding ca i thawngṭha rianṭuan ding ah a si ko. Cucaah cun kan thazaang vialte hi kan ti khawhnak lam in bu in siseh, nu bu in siseh, mino in siseh, innpak in siseh, pumpak in siseh i tel ko hna usih ti kha sau taktak in kan sawm hna. Bawipa nih caan kan hman khawhmi vialte ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh.